Гәлиа имҩаду аҿы ҩ-нхарҭа ҭыԥк ирыбжьаз акапиталтә гәара аҳәаақәа ахьеиланагоз иахҟьаны ақәгара иалагеит. Лыгәуааи Цәыжааи рҭаацәарақәа ирыбжьалаз аконфликт иацы иҟалаз хҭысын. Аҟәатәи аӡбарҭаҿы ари аус еилдыргоит 2010 шықәса раахыс. Хатуна Лагәыуаԥҳа иҟалҵаз ашшыԥхьыц инақәыршәаны, аргыларақәа азакәаншьаҭа шрымамыз шьақәырӷәӷәан. 2015 шықәса рзы анагӡаратә бӷьыц ишаҳәо ала, 65 ԥшьыркца-метра адгьыл ҵакыраҿы аргыларақәа ықәгатәуп ҳәа аӡбамҭа рыдыркылеит. Акыр шықәсқәа раԥхьа Цәыжаа рҭаацәара аргыларақәа рхала иқәыргарц уалны ирыдын, аха ари аус аамҭа иахыԥеит. Иара анагӡаратә бӷьыц 2015 шықәса рзыҳәан ҳара ҳахь иааит, ҳара ҳмаҵзурахь. Убри инақәыршәаны абри аандақәа ықәгатәын. Нас иара уалны издыз, иара издыз хатә гәаԥхарала иқәимгаӡеит. Нас иахьа уажәраанӡа абри еимак-еиҿак рыбжьан. Нас ҳара иахьа, нас азакәан иаҳнаҭо ала амч ҳхы иархәаны убри иқәаҳгоит. Аӡбамҭа ишаҳәо ала, уи иара ихарџь ала инаигӡар акәын. Иара иуалны издыз, изыдырҵаз абри Цушба. Аха уажәы ҳара еиҿаҳкаазар, абарҭ ахарџьқәа иҳауазаргь, нас иара иоуп изжәаша, азакәан ишаҳәо ала. Иахьа иқәгаз аанда ҳәаас иамаз алкааразы атехникатә шәҟәҭагалара абиуро ахаҭарнакцәа аусурақәа мҩаԥыргеит. Анаҩсан дасу рҳәаақәа алкааны шәҟәыла еиқәдыршәоит. Агәара ахьынҵәо игылоу акапиталтә ргыларагьы ықәгахоит иахьеи уаҵәи рыла. Уигьы аҳәаақәа еиланагоит. Иахьатәи ахҭыс аҿы аӡбаҩцәа излаҳарҳәаз ала, иқәго аанда ахаҭыԥан Хатуна Лагәыуаԥҳа лхарџь ала иқәлыргылоит. Метраки бжаки рыла аҳәаа дҭаланы агәара шықәиргылаз мап ацәикӡом аԥшәма Цәыжба. Аргыларазы азин шимоу ала адокументқәа сымоуп, иҳәоит иара. Аха дара зегьы азакәаншьаҭа рымам ҳәа иԥхьаӡоуп, адокументқәа зегьы анотариус имҳәыр ахьрықәгылам иахҟьаны. Ҿырҳәалатәи аицәажәарақәа анаҩс хатә гәаԥхаралатәи аргыларақәа лассы-лассы аимак-аиҿак змоу аҭагылазаашьақәа рхылҿиаауеит. Иахьатәи аусмҩаԥгатә азакәан инақәыршәаны иалахәын аҭагылазаашьа ҷыдақәа рзы аминистрра азинхьчаратә усбарҭақәа. Дениза Гергиаԥҳа, Ҭемыр Гогохиа, Аԥсуа телехәаԥшра.